Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 13 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Lembaga Teknologi Malaysia MBOT deka nyaup Perintah Sarawak ngemansang ke bakat ba bidang teknologi. Presiden MBOT Profesor Dato Dr. Siti Hamisah Tapsir madah, tu nyengkau menyaup menua tu nyapai taga 10,000 kaban teknologi ngau teknisyen beregister lebuh datai ba tahun 2025. Ia mansut ke jakut tu ngagai pengarang berita pengudah nemuai merit basa ngagai Premier Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching. Ko ia atur tu seriris ngau pengau Sarawak nuju ekonomi gadung ti berguna ke bala pakar ti diiktiraf kena merit servis ngagai industri. Pengawak tu mega ukai semina diungkup ngagai graduate tang mega teknologis ngau teknisyen ke endang udah bisi buat program ngangkat ke pengelandia. Ia bisi pengandal ari kerjasama ke bakanya Sarawak oleh nyapai tagak diletak serta ngemujur ke agenda transformasi menua lebuh datai ba tahun 2030 ila. Nembiak sekolah nyangka dipelaba nak masuk ba program latih ke menua PLKN 3.0 ke dekat di Pejalai ke Baru. Menteri Penyaga Menua Datuk Seri Mohamed Khaled Nordin Madah. Perkara tu benong diperunding ngambil ke diseriris ngau tikas umur penyerta. Ko ia penetap berkawal penyerta PLKN agi berenggat di perunding serta bedau ditetapkan agi. Program ti berpelasar ke 80% latih sedadu ngau 20% modul kenegaraannya dipelabak dekat di Pejalai ke bak tahun baru. Kita sedang masih berunding. There are two component of the latihan. Satu kenegaraan, satu lagi ketenteraan. The curriculum untuk kenegaraan akan dibincang bersama dengan pihak KPT. KPT sebab dalam tu ada elemen perpaduan dalam masyarakat dan sebagainya. Itu kita beri perhatian dan kemudian aspek-aspek ketenteraan memang akan dibuat oleh Kementerian Pertahanan. So kita masih lagi sedang berunding tapi tak mungkin akan dibuat tahun ni, mungkin tahun depan. Perintah seruran anak bergilik penemu nadai nutup sebarang operasi media ramah. Taja pihak kerjasama dengan operator terus cakap di Pejalai kena mutar ke isu pengelikun online. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil madah tu nyengkau menjaga produk ke hendak dikemendar dijual bak platformnya. Di Malaysia kita pada waktu ini saya ulang tidak berhasrat untuk menutup mana-mana platform media sosial, tapi kita percaya kita perlukan kerjasama yang lebih baik daripada platform-platform ini dan ada beberapa langkah yang sedang dipertimbang untuk pastikan sekiranya ada isu-isu seperti keselamatan dalam talian bagi kanak-kanak terutamanya, isu bahan-bahan lucah, bahan-bahan pornografi dan sebagainya dapat ditangani dengan lebih baik, termasuk juga masalah jualan produk-produk yang mungkin tidak patut ya. Jadi ada beberapa perkara ni sedang diteliti dan insya-Allah kita akan tangani dengan lebih menyeluruh. Ia maksud kejakut tu ba awam parlimen saritu. Upis Menteri Pelajar nyemetak madah ke isu akses pelajar bala anak balak di Kemerat. Menteri Pelajar Fadhlina Sidek madah Upis Menterinya benung cakah ngangkat ke pemana akses bak semua sekolah nyengkau bak pra sekolah. Tu kena nentu ke sekolah disikap ngau fasiliti ke penuh awak ke proses belajar ngau ngajar berjalan lancar. Ko ia Upis Menteri Pelajar megak benuang berbenar gawak nentu ke nadai sikuk bala anak di Kelawang ari nerima akses pelajar. Kita dari segi enrolment untuk sekolah rendah kita dah capai, maknanya yang kita sebut sebagai pencapaian sejagan iaitu 98-99%. Dari segi sekolah menengah lebih kurang 95%, kita kena kerja keras lagi untuk sekolah menengah dan juga untuk prasekolah ya, yang saya fikir inilah dia antara reformasi pendidikan yang sedang kita lakukan ketika ini, membuat pula peluasan di prasekolah. So dalam ucapan tadi saya tegaskan kita sedang membuat peluasan-peluasan di semua sekolah kerajaan khususnya untuk prasekolah. 35 sekolah ke Balajai Baruh Upis Pelajar Peliliah Menua PPD Sri Aman ngau PPD Lubuk Antu patut dulu ditati ke perintah. Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Datuk Francis Harden Hollis madah perambu nyerurik sekolahnya udah digagak tang ia berguna ke agiah belanja ari perintah besar tak ke perintah menua. Bisi 18 buah sekula udah dituku baruh PPD Sri Aman lalu 17 buah sekula baruh PPD Lubok Antu. Bisi mega sekeda projek nyeruri enggau ngaga baru sekula di bagi menua Sri Aman udah dilanggur lalu bisi udah dipejalai. Ku iya, kerejasama semua orang kelebih agi ari Opis Menteri Pelajar enggau Perintah Menua beguna bendar dikena ngemujurka pengawa ngangkatka pemanah sekula ke balat jai di Sarawak. Iya mansutka jaku tu pengudah ningaka telimat khas pemansang sekula balat jai ba kedua-dua PPD nya di Sri Aman. Ngenang pekara bukai, Datuk Francis Harden madahka bisi 126 buah rumah deka digaga ba renggat kedua ngaga rumah ba Taman Harmoni Sri Aman pengudah pengawa ngaduka baru pelin tukuh tembu. Iya ke mega Kaban Kaunsil Negeri Simanggang madahka projek baru Opis Pemansang Pengawa Berumah, HDC, nya deka nangkup peminta rumah ke majak nambah ba sida ke diau di Sri Aman. Renggat kedua ngaga rumah nya deka mandangka tukuh rumah ke baru sereta disikap enggau infrastruktur ke udah diangkatka manah agi baka sistem parit enggau entali ai sereta landskap ke narit ati. Siti agi projek ngaga rumah ke baru ba endur ke besai lebih 17 hektar deka dipejalai enda lama agi enda jauh ari Kampung Muhibah Sri Aman. Iya mansutka jaku tu pengudah sesi talimat bekaul status projek berumah HDC di Sri Aman. Orang ti betengah ke jalai alun di Limbang ditangkan enda ngengkahka perengka pengangkut sida ba tikuk jalai enggau endur ke ditapat mayuh orang di Bandar Limbang kena nyeliahka jalai alun sekut kelebih agi maya jam Bazar Ramadan dibuka. Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Nengeri Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail minta mensia mayuh enda berundingka diri empu aja berindik ari pemayuh perengka pengangkut ke nambah maya jam orang pulai kereja ti ngujungka jalai alun sekut. Kena mutarka pekara tu, iya minta Polis Diraja Malaysia, PDRM, ngambi atur terit ba sida ti ngelaban atur ke udah diletak ari ti ngeluarka notis saman. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadi Bazar Ramadan di Limbang. Lebih 150 orang dagang bejual ba Bazar Ramadan nya ti dikebenarka bejual belabuh hari pagi nyentuk ke lemai tauka malam. 4.47 juta ari 30.08 juta rayat Malaysia udah ngaduka penerang diri ba sistem database besai tauka padu naka kemari. Ari status diupload ba laman Facebook Padu, Selangor ngerikodka 0.7 juta iku orang udah ngaduka penerang diri lalu Sarawak 0.57 juta, Johor 0.45 juta, Perak 0.39 juta, Sabah 0.37 juta enggau Kedah 0.31 juta. Kelantan enggau Kuala Lumpur bela 0.28 juta iku, Pahang enggau Pulau Pinang bela 0.24 juta, Terengganu 0.23 juta, Negeri Sembilan 0.18 juta, Melaka 0.12 juta, Perlis 0.06 juta, Wilayah Persekutuan Putrajaya 0.02 juta sereta Labuan 0.01 juta. Sistem padu deka ditutup kena 31 hari bulan 3 lalu sebarang sapa ke bedau ngerejista sereta ngaduka penerang diri dipinta ngerejista diri ba website padu tauka ba kaunter padu ke semak sida diau. Operasi Ngiga enggau Nyelamat SAR siku agi ke lenyau ba penusah bot karam di Sungai Baleh Kapit ditampung baru sehari tu tadi. Operasi ti masuk hari ketujuh nya dipasuk dua unit uduk penyidisan K9 ari Polis Diraja Malaysia PDRM sereta Opis Bomba enggau Nyelamat. Kepala Opis Bomba enggau Nyelamat Kapit Timothy Barat madahka 42 iku raban masuk ba operasi nya nyengkaum ari PDRM, Opis Penyaga Orang Periman, Opis Sungai-Sungai Sarawak, Polis Marin Sibu, Opis Residen sereta diri sebilik mansa. Operasi sehari tu bisi ngena unit dron PDRM besereta empat buah bot. Ba penusah nyadi kena 7 hari bulan 3, siku selamat, tiga iku lemas lalu siku agi lenyau pengudah bot ti di depan sida karam enda jauh ari jeti Sekula Kebangsaan Lepong Baleh. Tiga iku ke lemas nya iya nya Jack Balan, Emerson John Nain enggau Sarjan Jonathan Lambert. Siku agi ke lenyau empai ditemu, Constable Iskandar Ibrahim. Siku lelaki parai ba penusah aksiden jalai alun kediri empu ba genturung perumahan Riverview Senadin di Miri malam tadi. Kepala Opis Bomba enggau Nyelamat Lutong Henry Jugah madah lelaki ke beumur 26 taun enggau motosikal ke debai iya tepawah lalu tama ke dalam parit. Iya ditetapka parai ari raban perubat Opis Menteri Pengerai. Bomba nyaup mansutka iya ari parit sereta tubuh iya diserah ngagai Opis Menteri Pengerai ngambi atur nangkan ke tu ulih dipejalai. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi ngutuk aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu.